Manyasa Voice Box mkulu wina akunena kuti Amalawi tiyeni tideke tivomereze kuti dzikoli likusintha ndipo kayendetsedwe ka dziko kakusintha. Nkhani imene akunamba mkuluyu ndi nkhani yokhudzana ndi Constituency Development Fund CDF imene pakali pano mphamvu zoyendetsa thumba limeneli zapatsidwa kwa makhansala ndipo zimenezi zikunena kuti ma MP ena sakukondwera. Ndi mkulu akunena kuti iyayi ma MP musafulumire kukwiya, tiyeni tivomereze kuti dziko lasintha ndiponso mmene tikuyendetsera dzikoli zinthu zikusintha. Tiapatse mpata makhansala kuti tione kuti mmene apatsidwa mphamvu zoyendetsa ndalama za CDF ntchito ayigwira bwanji in the next 5 years. Akalephera kupanga chitukuko ndi kuti dzabweranso pa 5 years nkuzinena kuti ayi ndondomeko asankha ija si ndondomeko yabwino ndofuna kuti tisinthe malamulo. Pakali pano tiyeni tivomereze kuti makhansala ndi amene akuyendetsa CDF ndipo tione kuti ntchitozo ziyenda bwanji kumaderako. Tiye tikhale modzi pano Manyasa Voice Box tiamvera akulu amenewa ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu pa nkhani imene kuti MP ndi woyenera kukhala namo CDF kapena zinthuzi adzikuyendetsa makhansala. Mutiuza in the comment section below pompano pa Manyasa Voice Box. Ndiyamikire kwambiri mwapaderadera a president athu chifukwa chokana ndithu lamulo limeneli. Ndikuyamikireni ngakhale ena anena kuti ayi a spokesperson a government afulumira akanakhala omalizira otani amalankhula zochepsa ma MP athu zochepsa makhansala athu. Iyayi tiyeni tivomerezeni tili mperiod yokonza zinthu, sitili mperiod yopitiriza kupanga zinthu zolakwika kumapitana chitsogolo yayi. Tili mperiod yokonza zinthu, munyengo yokonza zinthu. Zinthu izizi tichivomereze ndithu ndipo tichilandire, tisachilandire monyinyirika iyayi. Tiyeni ndalama zipite ku council. Government through Minister of Finance, Minister of Justice ipereke ma guidelines mmene ndalama imene ingamagwiritsidwe ntchito. MP azikapanga supervise quality ya zitukuko kudera kwawo. Takhala ife ni ma MP ochuluka. MP amaoneka nthawi ya kampeni yokha. Panopa azionekanso nthawi ya kampeni iyo. Tunanga sintha yambiri amakhala kuti akusungira ndalama zija cholinga choti abwere kudera nthawi ya kampeni anthu akamuvotere. Panopa sizimatero ya anthu azisankha MP amene akuona kuti uyu ali ndi kuthekera kokati imira kwati pangira malamulo abwino ku parliament. Osati kunsankha MP chifukwa choti wapasa kapu ya ufa, wapasa t-shirt, wapasa chipewa kapu nthawi ya kampeni, wapasa 2000. Dera apapa ndipo zimene mfundo imene iyi pena pakenso ma MP akananyadira kuti ithandizira kwambiri kuti dera lisankha ma MP amene ali ndi kuthekera koyimirira deralo kopanga represent deralo osati kuthekera kuti ali ndi ndalama zopangira kampeni yayi. Madera ambiri akhala kupanga chisankho cholakwika ikamabwera nthawi yosankha ma MP chifukwa choti samayang'ana kaliba ya MP yo, sayang'ana mwina kuthekera kwa MP yo, sayang'ana khalidwe la MP yo, amangoyang'ana ndalama imene akugwiritsa ntchito pa kampeni. After that azamuonanso after 5 years akubweranso kuzapanganso kampeni uja. So nthawi yafika yoti Amalawi aone chitukuko, aone mmene zikuyendera ndalama ziziyendera m'madera. MP azingokhala ngati angafune azingoyitanisa ndithu mapulani a 5 years azachitukuko pa council pakuti andipaseni nane ndikhale nawo. Ndikamayenda mderamo ndizitha kumapanga verify kuti pakuti pakuchitika chakuti, pakuti pakuchitika chakuti. Kwakhala anthu akudandaula kumapangidwa ma structures osaoneka bwino, zina zoti sizinagwireko ntchito, chinangomangidwa chinthucho chifukwa choti anthu amangofuna kuti angoona kuti adala kuti namanga chakuti basi kungolemba m'mabuku muja. Ma bridge ena anamalizidwa kale koma bridge yo palibepo. So zimenezizi zithandiziranso kuti zinthu zimene zija aine akakuderako akhale ndi umwini. Andizibweresanso kwambiri kupanga uplift miyoyo ya anthu kumizi kuti chifukwa anthu azikhala kuti zochita ndithu zilipo zikupezeka. So tiyeni tichivomereze ndi chimenechi. Tiyamikire kwambiri APM kuti a president athu abwera kuzakonza zinthu. Abwera kuzakonza zinthu ndithu. Abwera kuzakonza zinthu. Tiyeni tayamikireni. Ndipo ngati tini maganizo ena tipereke ndithu. Akapanga ma guidelines aja pakhalenso komiti ya mphamvu kuchokera kaya ku Ministry of Finance in partnership ndi ma partners ena
imene izipanga kalondolondo wazitukuko m'maderamu. Anthu ambiri amangopita pamene paja MP mwina kukhala 5 years olo ukaloza olo ka bridge yosapezeka yaya azionesesa ndipo pakhale standard minimum standard ya zitukuko zimene zizichitika pa 5 years kuti no matter what constituency ina iliyonse izikhala kuti izi yakwanisa kuzipanga achieve, izi yakwanisa kuzipanga achieve. Tikatero dziko lathu lindithu even of 5 years term iyi kamata tikakhala tili pena pake ndalama imene kubwera 5 billion that's 25 billion pa 5 years. So ndalama imene yakuti igwire ntchito zachitukuko I think pena paliponse ndithu pazioneka kuti dera muno mukulowa ndalama yachitukuko. Kukakamira uku pena pake anthu amafunsa amanena kuti wamkulu pena pake kamakawakera pa mpando ndiye kuti kalipo kachitika pa mpandopo. So anthu adabwa kwambiri kuti kodi kukakamira kumeneku ndikotani. Tiye tichivomerezeni tisatire ndondomeko zimene zibwere kuchokera ku Ministry of Finance komanso mwina tizipereka maganizo ena ngati ma MP apereke maganizo ena kuti iyayi kuti ziyenda bwino tatiye tapanganiza kuti osati ife tikhale mmene mweyayi koma mwina patakhala chakuti patakhala ndondomeko izi patakhala ndondomeko izi patakhala ndondomeko izi zimene tipereke feedback imeneyi koma osati ife tizigwesere mmene muja kuti tikhale nawo mujeni mweyayi zikapezeka kuti nthu pena pake zikusokoneza ujeni. Tiyeni tipangeni chisogolo tizichita embrace machenje tisazolowereze weme timapangira zinthu zathu kaya zolakwika m'mbuyomu iyayi. Tiyeni tipite chisogolo ndi kusintha kumene kukubwera anthu aone kusintha. Tiyeni mwina tisayiunike after ujeni 5 years kuti mwina izakhala bwanji ngati mwina ili yolakwika tikhoza kuzayisinthanso ndikuzaona kuti izasinthika bwanji. Koma panopa tivomereze mmene ililimu tipange monitor for 5 years tione benefit yake kulera kuti kodi kukhala mmene kunalili mucha kapena iyayi. Mafiye oti iyayi mwina simmapita kudera simmatani iyayi amene osapita kudera ndi osapita kudera ena chisankhiridwe chija kudera kwawo sanapangise msonkhano lumodzi sanapondeko pano tinena pano ena apangisa misonkhano yambirimbiri komanso akupanga zitukuko tina ndi tina even boma lisanapange fund koma wifiti ndalama tawo kumaona ma crucial areas ena ndikumapangisa tizitukuko ting'ono. So munthu wa umunthu ndi wa umunthu ndithu koma ndithu apa tivomereze kuti zinthu zasintha ndipo tipange embrace the change tipange move forward tisabwerese maganizo ambirimbiri andi zinthu sizingaonongeke yali chifukwa choti iyayi ma MP akhalapo ujeni thumba lili apo ndiye kuti akapanga sabotage osapanga pasi budget iyayi ni ntchito yawo imene ija sayeneranso kulipidwa chifukwa cha zimene zija iyayi kumene kuja akuyenera kupita ukapanga deliberate budget ndi kuipanga pasi palibe sizoti pakakhala ma delays kuti akupanga sabotage ujeni je iyayi Amalawi they are watching. APM Amalawi anavota from Nsanje to Chitipa because anthu amakukondani bwana anthu amakukondani na president athu anthu amakukondani ndithu pa inu nokha even ODPP apo mukanayima ngati independent Amalawi akanakuvoterani because ndi leader amene anthu amaona kuti mwa inu is proven leadership muli proven leadership anthu anayiona ndithu leadership yanu andi pano pazikuonekeratu ndithu even mukakhala ndithu kuti mwayima ngati independent anthu akanakuvoterani ndipo mukanawina. So mukamapanga maujeni musayang'ane kwambiri ka section ka anthu ochepa anthu amene akhoza kudandaula koma sikuti angachosere voti yayi pano pa mavoti anu ka period kokhaka ka 3 months mwapeza kale 1 million addition ya ku MCP kuja kuti wasa 700,000 votes ku MCP kuja and mukamatha mwina chaka mpeza kuti 700 eja mwina mwachosako half mwachosa 1.3 million votes anthu ndi amene amavoti ndi amene akubwera ena wanda anthu ochepa watatani even opatanena kuti tiye tipangeni referendum yotiona mtima ija kuti olo anthu akumudza ja vote kuti ndangati amene akufuna kuti ma MP azikhuzana ndi thumba limene la Constituency Development Fund mukapeza kuti referendum imene ja ikakhala mwina mwake almost mwina mwake a landslide mwina over 80 or 90% they will vote kuti ma MP asamakhuzidwe ndi thumba limene lija if anything azinguyang'anira zitukuko zimene zili lini ndithu ujeni imene ndithu osabwezeranso maganizo yayi let's move forward
This is the only way Malawi angatukuke. Malawi ndi dziko limene lili losavuta kutukuka because lili ma resources ambiri, koma linamangika mu umphawi chifukwa cha anthu andale, chifukwa choyika ndale patsogolo kwambiri. Tikachosa mtima wa ndalewo, the way imene mukupangira ndi leadership yanu a president athu, mukapeza kuti dziko lilo mukamachoka ndipo musiya legacy. Ndipo Singapore amene mampanga dream uja apapa ndikumatha kumuona akubwera ndithu, because tikhala ndi misewu ya grave yabwino, timisewu ya tala, makhanso amene akhale ochangamukawo akhalanso ndi ma income generating activity ochuluka kwambiri, akhoza kupanga ma income generating activity ku council konkuja, nimapeza kuti council jaso yapanga increase the revenue base yapa council. So this is a welcome development and palibe akupanga oppose. And ndibwerezenso ichi, president athu anthu anakukondani from Sanje to Chitipa, wina asakunamizeni kuti mukapanga zakuti aya zimene zikhoza kupanga ndi kampeni, palibe amene ndi anthu ochepa kwambiri, ndi anthu ochepa sangachite match ndi anthu amene akubwera panopa. Ya as I said, panopa already 1 million votes yanyuwani yabwera pa 3 million pano paja muphatikizepo another 1 million so zimenezi ndi zimene zikufunikira kwambiri, ali miyoyo ya anthu pano ikuoneka kuti ndiyo sintha. Amen.